beli cat audio ini. Cat nomor urut 9 ya. Oh, keren ini lur, catnya. Ini di karnaval kasin ini beli cat. Banyak beli cat, banyak banget nih lur. Cowoknya sedikit banyak ladis-ladisnya ini. jos bawa beli satelur. Lihat bersama Johan lithing ya, ini di tikungan ini lor, mau menuju setat ini lor.
putar. Ini jokinya udah berpengalaman. Keren, pokoknya lebih lihat nih lur. Dua kapal putri istri kembali. Ini dia bersama tadi R42 di kawasan sebelah bisa. Ayo, Pio. Lagi di pangung kehormatan nih lur. kembali untuk
lisat orang umum lur di setate kan. Pokoknya ampuh buat lisat.